Bradley. Gicir un o'n gyrchol. Teg at Franklin. Nath Will Richards yn dda. Ag am yr ail waith. Wrth i Callum West rio dan bwysa. Callum West yn dwy'n y meddiant oddi ar Seinti. Franklin! Reit ar draws hwnna y gol. Fodfeddi heibio'r postyn. George Ratcliffe wedi giro. Ond i hangfa i'r Barri. Ac yn enwedig felly yw capten Callum Seinti. Mikey George ar y llinell hanner. Mlaen at Hulbert. Bale yn tasgu at Dan Barton. Ian Owen! O, hyfryd! 20 munud wedi mynd. A Ian Owen yn canfod cornol uchaf rhwyd. Ochr o Cwrt Cosby. Ac yn rhoi'r Barri ar y blaen. Callum Bradley. Mlaen at Noah Edwards. Edwards rhwng dau ochr eiwyr y Barri. Ond Max Woodcock. Woodcock i fod i Cwrt Cosby! Franklin! A rywsut. Y Bale heibio i'r postyn. Freddie Redshaw gafodd yr ergyd yn y pen draw. Ond gwiriad yn cario'r Bale allan am gig gornel. No Edwards yn gri. Nadfer y meddiant. Woodcock. Modfeddi tuag at y Cwrt Cosby! A'i groesion o'r draws! A fe ddyla Harry Franklin fod wedi sgorio. Ond y Bale yn ei daro fo mwy na Franklin yn taro'r ergyd. Gornol fer. Callum West ar gornol y Cwrt Cosby. Gylail gyfla. Antonio! A Bron. Iddo fo ganfod cornol uchaf rhwyd. Ragapani. Lawr Ryslys at Callum West. Wrth i'r hael ddod allan. Croesiad West. Tuag at Woodcock! A Max Woodcock ar y foli o 6 llath yn union i'r sgôr. Yr Albanwr yn sgorio am yr ail benwthnos o'r bron. Ac efo 20 munud i fynd, mae'n 1-1. No Edwards yn troi! Ratcliffe yn arbed, ddim yn glir eto. Yr ergyd isel gan No Edwards. George Ratcliffe yn gwneud yn dda ar ei bostyn agosa. Dan Roberts. Dyna llydan at Bennett. Sogliad bach Kelvin yn hyddhau No Edwards. Edwards. Ti'n mewn os Franklin! Ergyd Franklin yn cosi rhwyd ochr. Yna hannar gwaith am drosedd a chi Corsmotyn hefyd. Mr Jones yn ddyfarnwr yn sydyn iawn i ysgwyd i ben.